Orissa pen. Nanglitum pherangke abitung atum aphan, nelitum nanglitum aphan kachopha ateng pen nangpale apot, nanglitum aphan ta apachuru pilo, kadokave pherangke abitung ta, kardom. Lapen ke neli abang ke Ronghang Rongbong Rongrang Jutang Amei, amei pulo, alangli abang ke secretary lo, lapen ke alangli ta dun kongchun abang lo. Lasi pini labangso nelitum, nanglitum aphan phan nangkok. Pini Karbi Anglong, mate Karbi ahamphang along, Karbi society along, ilitum non along kadokave sitame theklonglo, isi hini a-news mate press meet along ilitum kangni theklonglo. Ahokpet abang ke neli methang channel along, mate neli YouTube along sitame ningje ilitum. Ilitum Karbi khei hi andan angbong ke ilitum press meet kangni lam kachepangjar lapu abang ke neli ingtungte pusi neli kedamtang neli methang channel along sitame ningje, sita pini sai jokji pen neli nangkoklo. Ilitum Karbi non ilitum kai sitame chethan virang rang apor. Ilitum pini Karbi khei nokbepo khei nokbepi songjapo songjapi atum neli nim dhorom party song hamphang organize non aphan ta neli ilitum ke sitame pini abhepi abang arnisi Habipi Chomphili along kedamtang Rong Arak, Ronghang Rongbong Rong Arak along Omaha alongri lapen ke Habipi alongri atum lamki asapso ove ove pini pen an neli kachinidun ateng pulo tangte, chan ningkan 1858, 59 pen pini an ningkan 67 abak arta nangleroklo. Laso along arnisi labangso Hanthor arong apam along le apharman Omaha lapen Habipi pu pen non abang ke Omaha mane longri kacharvo asonsi vangju. Laso apotsi nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei pen abang ke Habipi apharman lapen ke Omaha apharman lapu le kaningjeji kali nelitum abang ke. Sita pini ilitum song hamphang do-an ilitum kachini nangji abang ke ilitum Karbi Recho pu. Ilitum Karbi man peng kachipi nangji apor, mate Karbi atum khei virang rang apor pu ilitum ningje ho. Tebon sita pini ningduk neme alam abang ke Karbi Recho aphan boycott nangji. Lapen ke Karbi Recho aphan nelitum Habipi alongri pu hok hetik, declare hetik ke nelitum man peng ta pipelo, lapen ke Karbi Recho pu ta hok helo, lapen ke nelitum alongri pen abang ke boycott pusi pu. Lasi neli laso aphuthak abang ke Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung, mate Habipi arat aphan pachini kangtung abang ke Omaha alongri atum aphan abe kedun kalilo. Sita labangso amei along neli kachetongdun long an abang ke Habipi alongri atum abang Hanthor arong apam aphan ko-an support dolo ne ave ne neli abang chinidamde. Tebon sita neli paklang kangtung abang ke lalo. Arnisi niphai 4 arni kachetongdun, neli kachetongdun long, lapen laso aphrang kachetongdun ta do. La apotsi neli paklang kangtung abang ke lalo. Karbi Recho, halabangso arni kachingvai, Bururu saisai apor ahut, amei pijutji akusi, jarong chitum chomsi damjui pusi kipu. Lasi neli ladak tame paklar nangtum, la pini long Habipi asor aphan lapu kali, Hanthor arong apam atum aphan nangpulo. Lasi halabangso arni abang ke, kachingki nangji, kachingvai nangji, kachethan nangji alam abang ke kalilo. Lake Karbi Recho abang ke, Omaha alongri dokok amatsi, Omaha alongri abe dunjui pu nang nakasonglo. Neli kachinidun ateng, neli abang ke pu abe pu abe kalilo. Seta halabangso ahut, tarik 3 pen ha tarik 3. Labangso chiklo jon apor adet kachehok duk. Halaso ahut. Lasi halabangso arni abang ke Karbi Recho Longsing Ronghang alangli det lapu kalilo, Arnam pharo hadak Synod Meji Dilip Pator kadokave chingki-et chingvai-et pupu habe atum chingki-et chingvai-et chethan-et pen halabangso arni abang ke lapu ma kechok, lapu ma kechok. Halaso ka-declare arni aphan cholo. Tebon sita alangli ka-declare thanjir pen ka-declare ahut Habipi asor pu nangkoklo, hadak Hanthor arong apam ahabe abang pulo, la abang ke kali, athe nang kachechak ateng pulo tangte, Omaha alongri si kepho paprang. Lapusonsi kaningje, lapu le he. La apotsi ari kachejong abang ingtang dolo laso ahut Karbi Recho aphan. Karbi Recho abang lam ningje apor bisa data tu lake, tahai ko lam kali, lake neli masih kami dolo. Neli ke ko tharman ko tharman lake dun kali. La apotsi alam abang ke jutje kalilo laso ahut ke. Mase jurun-elo, alam abang ke jurun program ta dolo laso ahut. Mane a-program si jurun-elo. La apotsi lake Karbi Anglong arat sitame chini nangji. Nai jutje ko, mane Karbi Recho aphan aphan kacherapdun kalilo, lake akoi tikartang laisi lo. Lapen ke Habepi Chongkhili, Habepi alongri pu digar detik ke Karbi Recho aphan boycott lapen manpeng pithekthelo lapen ke Karbi Recho puke nelitum ke hok helo pu. Labangso along neli kapakengdun kangtung, ilitum chepakeng seroi nangji, kechokche pile ilitum le chepakeng ke te chepakeng nangji, bang akhei kebi keche atum ke nangpakengdetlo, ilitum la pakeng nangji abang ke Karbi Recho hok un-elo, hok thekthelo pu neli kamatha abang ke Karbi Sankur pho do-an, Karbi Anglong adangpi Karbi kedo-an arat longri 12 kedo-an atum aphan neli pachini kangtung abang ke Hamthor arong apam alongle acherso ajoine pen Karbi Recho aphan ka-boycott nangji pu abang ke neli kachinidam ateng pulote chikeng-o-edet tahai jibon. Karbi Recho jongsi kopine kechokche kelele do pulo tangte kachingki kachingvai kachethan pen halabangsi neli pachok nangji. Pini ilitum langdam lonang, Karbi Anglong chot kali, Karbi akhei chot kali, akhei kaprek kaprek sitame ilitum aphurkimo langdunlo pulo tangte khei kevir mate do-olo, arecho kave do-olo. Te ilitum pini arnisi abang ke ilitum Karbi Recho mate Karbi akhei apharman karjap kluk abang atiri dokoklang apotsi pini ilitum Karbi pusi pulongbom. Pulo tangte ilitum pini Karbi Recho aphan ka-boycott pulo tangte lake nangli neli kali, bang kebi keche aso atum along ilitum aphan adak kejokji aphan kemethang atovar, kemethang Karbi Recho lake methangsi kachepadam mate methangsi manpeng kachepipe dokokji. Lalu lapen ke Longsing Ronghang ke longri kapacharvo arecho pusi kipu. Longri kapacharvo arecho pusi kipu, labang ta neli kachinidam ateng pulo tangte kartanglo. Longri kapacharvo arecho pu neli kipudam, alanglitum kipudam ateng pulote neli kamunchidun ateng abang ke longri hini aphan kehang kapemelai, halabangso ahut ko habe do-an, ko habe do-an phapetsi halabangso alongle aphelang keplang kephi chingthumlir pen ove ove jutdun-edetlo. Lasi ilitum amei, ilitum athei, ilitum khei kangthim pu kachipulong, ilitum te labangso amei jutdun-edet nangpo ma? Ilitum kachingvai jongsi kachethan alam jongsi penang atum hala comment along le punon, ilitum kaningje do, Karbi Recho ke ruling party arecho, BJP arecho, lapen ke sorkar arecho pu kipu do. Lasi neli hala sitame Karbi Anglong arat aphan paklang tung abang ke lahelo kethenei, neli channel along sitame neli ningjeponbom. Karbi Recho pulo tangte ilitum komat arecho lo lake. Lake nim avelo, dhorom avelo, party avelo. Organize kedo-an sitame hala dak ke kelangdam nangji kenangsot pusi neli pudam. Pini Karbi Recho aphan chepalon nangji pura gari pi nangji, motor pi nangji. Onedam, mate ilitum hala dak asap sovet abainong sitame ilitum pi nangji pulo tangte konat pen pipo? Akaprek social organization atum pi unji ma, akaprek political party atum pi unji ma, akaprek aka-party atum ilitum gari motor pi unji ma? Lapotsi Karbi Recho ke pini ilitum council kekim longtang. Pini ilitum 30 department, neli kai sitame ningje. Ilitum pini Karbi Anglong ilitum council alongsi pini neli kai sitame ningjelo. Hadaksi ilitum CEM chithi cholo, EM chithi cholo, chairman chithi cholo. Sakori bakori hadak council hadak ingtuipik amat, alon dopik amat, halasi atiri putin ko. Sa ilitum kachinine athepi abang ke ilitum konat pensi council kekim longloklo. Pini hala dak Ronghang Rongbong along kedo atum apoho terpol tai tai kai sitame neli ningje. Ahem ari chi-o-et pen hala dak arnam arni kalana dam kejoi ke akam kali. Ilitum ladak standard pen itum Diphu along town along pu pang ilim lam si along chot itum atiri abang ke hala dak chinidam nangji, pini song hamphang do-an hala dak atiri along angkur along langchor along bang dolo ma, pini kachini ateng pulo tangte. Pini hala dak helo ilitum Karbi Anglong atiri ke. Seta laso ajoine pensi ilitum pini sakori longlo, bakori longlo, gari motor chikim chenam longlo, hem rit chikim chenam longlo, Sixth Schedule apharman pu, Sixth Schedule pu kehang jute bon seta atiri konane ilitum chinine, lasi neli ke. Neli kangtung abang ke, pini ke jongsi Congress is council dokok pulote hadak arecho kali. Hadak Ronghang Rongbong Rong arak ke lake, hadak ke chingkipo. Congress arecho pu nangkok ma. Penap APHLC le hadak council chari tan pu seta, hala dak atum ke, hala dak pen issue lo latum ke. Pulote APHLC arecho pu nangkok ma. Lasi lahai abang ke ilitum khei suang bom ilitum kedo-o khei kali angbong pen ilitum lahai kachiputot tedetji aphan. Laso apotsi neli pini labangso press meet nanglitum aphan akenangsot akehang abang ke ilitum Karbi hijan jan angbong nangpangnekdun choi. Karbi hijan jan angbong ilitum keklem kedam nanglang, adui ahoi pen danglo, PGR, VGR along le tang alanglitum sitame paklang lake Karbi Recho pudet kali, ilitum kadokave sitame kachesong kenangsot pusi neli pudam. Lasi dolang. Karbi Recho, Karbi Recho aphan ilitum komatsi ka-boycott pu ke-unlang. Kechokche bemar theklongloklo, kechokche ason dokoklo pulo tangte ilitum kachingki kachingvai kachethan pensi chepakeng nangpo pusi neli labangso nanglitum media mate nanglitum pherangke bitung aphan nangkachopha pon abang ke la-an avelo. Neli kechokche kelele kadokave dokok tahai, sitame Karbi Anglong kelang arat an sitame neliphan nangpekengdunpo mate chidi aseroipo pusi neli ning theponlo. Lasi non abang ke nelitum along Ronghang Rongbong Rongrang Tang Amei along apong chunbang alangli Teron Sangho kehai pen alangli kethan pon alam sitame alangli papethan pon thunang. Itum lapen arnivang birta lamsai kelang ver nangji aphan. Jadi Ronghang Rongbong Rongrang pong chunbang sa pong barang. Neli akidingpi pen kaningje dai aphan ave, pini kenangsot nei, pini pherangke bitung atum aphan nangkachehang alamthe lason helo. Pharo kre-sirkep ra phok kre-nerkep pen 2024 angbong Hanthor arong apam ahavar alam pen ajok pini Karbi Recho aphan boycott pu-an alamthe nangle aputhak thiet kaningje aphansi neli nangtum aphan chophailo. Lasi alamthe lason helo, neli Karbi akhei do-an aphan aphrangsi kachiningri lason helo. Ilitum Karbi Recho pulo tangte Hanthor arong arecho kali, Amlong arecho kali, Khilimilong arecho kalilo. Karbi Anglong angkang isi det arecho kalilo, itum Karbi akhei do-an apharman arecho lo. Lapusi neli ahin pen rat do-an aphan kachiningri alamthe abang lason helo. Komane kopine abuphu chetangte pen, konane okjor kedorde pen ajoine Karbi Recho aphan kaboycott, o kecho habe aphan kaboycott, ibang kedo arong rong bang kedo. Lapusi neli ahin pen chiningri abang ke pini Hanthor arong along ahavar ajoine pen Karbi Recho aphan kaboycott manpeng pipe pu press meet ingje sese set abang ke chokche chetji pusi neli ahin pudam. Athema ilitum Karbi akhei an arecho lo. Lapotsi alangli ta monit pina konane le konane kopine akaphola akechok damde dokok tahai seta jongsi inut Karbi Recho jongsi kopine kechokche akelet akephet dokok pulo tangte longri longpat along rong asar achom aphang asar pen kedanglok habe haren atum dolang apotsi alangliphan sitame lamsam lamdok pen kachingvai pen nangli akechokche ladak helo lapusi kevang ilang ni laso abang nangli ningjedet lapen mathathedet si akemeji pu abang ilitum kapakeng abang kenangsot. Recho sita monit pina apotsi kechokche doji. Lapusi sarlamthe puson arvi kardep are kaphoi puson raksi recho aphan sita kachiningri pen kethan kapakeng pen kapechok thu abangsi ilitum keklemsi kemeji. Lasi neli ahin chiningrilo, longri longpat adoi ahoi aputhak labang ke ha Socheng Rengbong homani ikethak pitikang adoi ahoi dolo, laso adoi ahoi pen jongsi ilitum chimolom chen chedovetlo pulo tangte ilitum ong thangnat alam kelam phong avedetji. Lasi neli ahin pen kedingpi pen ningjejelo, the Karbi akhei Karbi arat aphan kapachini kangtung kejutsi abang ason helo. Jerjer jerjer alamthe pen heta neli pulo, konane achujun along uphu chetangtedet, konane achujun along oyor tangtedet, konane pen habe aphan kaboycott, Karbi Recho aphan kaboycott pu alamthe abang ilitum chokchedetji. Lasi non sitame neli ahin chiningrilo, Karbi Recho aphan manpeng pipe lapen lake amuka recho, amuka recho pu kipu abang ke chokchedetlo, neli ahin pen sitame ningduklo, pu-an neli thangne ningjesi pajirkoklo, kardom. Jongsi abi aphan chichonon, habe pi chedodet tik ke, nelitum ke volo kethon lapen ke volo keter, labang ke nelitum chak thekthe pu alanglitum la sitame kaningje do, labang ke neli habe pi alongri aphan pudet kali, labang ke ilitum kartanglo, labang ke volo keter abang ke vang nangne pulote bang vangvedaji. Ba volo keter thon, volo thonnamde, thonnamdedet ta chok. Volo keter damdedet ta chok. Seta ilitum labang ta ilitum aron tang kachepavir mate ilitum hala longle phelang mate kopuloma pupo ho ilitum hala chukhi chodam lahai apharman si ilitum lahai volo keter, volo kechak do mati di, lasi hala ke longri mathang amatsi heno dagi. Lasi habe pi arat aphan chiningri dun ke hala Hanthor pam acher suvet alongle apharman pen habe pi habe kedo-an abang ke haladak neli kachini dam ateng pulote labang ke chekroi-undedet si keme, lasi neli chiningri kangtunglo. Lapen Karbi Recho pu alongri aphan horbong arnam pupu adoi ahoi kachingvai, horbong arnam kipu nangkok. Labang ke manghumeme alam pusi pulo. Mane haman tune penta kachingvai adoi ahoi alongle aphuthak alam ke horbong arnam pudut pu ke avepin lang pusi arnisi alanglitum along sitame theklong lapen kanda kachingvai along sitame alanglitum kaningje pon do. Lasi labang akethenei labang helo. Pini athepi press meet nelitum kangni nangkok athepi kethenei ke lahelo. Horbong Arnam pu nangkok an Karbi Recho ha neli thekdun longlo pusi nanglitum ipu, arjudun longlo pu pen ke Horbong Arnam kipu mei kachepajudun-edet ke non a-Recho Rong, Longsing Ronghang helo Horbong Arnam kipu cheng, lapen ke Karbi akhei, mate Karbi atum aphan, mate apran karmut abang pu halabangso ahut ningje vek neli bang kethan alam kali. Ansi press meet along kave seta neli hala kachetongdun do. Non a-Recho ke nangli helo Karbi aphan apran karmut abang Horbong Arnam pudun. Pi pusi mei pajudun-edet. Lasi neli labang helo kethepi abang ke pading-oilo. Neli a-point do-olang sitame akethenei ke Horbong Arnam pu nangkok pu. Lasi neli ladak pu ingtung ningkan 57 angbong labangso Hamthor arong apam alongle kalang ma kali ma, tomo timi ingthum-et apor alanglitum kroithip un-edet pusi ningkan 57 aningkan angdeng anon nangleroklo. Ante non pini Longsing Ronghang Recho ahut dobom ahut anta labangso alongri pejudun-edet nangkok ma. Ante ilitum athak, ilitum Karbi Recho, mate ilitum rong arat pen athak konane ilitum dolang ma. Ilitum a-Supreme Court lo, ilitum athak avelo, ilitum ne chepajutji pulo tangte, ilitum along akaprek ke vang un-elo, non vang nangji laso amei jongsi case kipi pulo tangte law and order. Di, lake sorkar a-line damjuilo pute itum chepajudun-edetpo, te ilitum khei kangthim pusi pu konatlo. Lapotsi, Karbi Recho, mane Horbong Arnam pu nangkok angdeng abang ke, halabangso Horbong Arnam kipu ahut sitame pu ahabepi, pu ahabepi atum sitame chechak peme pemelo. Athe tarik 3 pen tarik 3 labangso pu ahabe kepho, pu kesung kevoi, pu alongri, di, pu alongri ta habe ta puta charjap sarlo, puta charjap sarlo. Jongsi nanglitum Horbong Arnam kipu ke heno pulo tangte, halabangso nanglitum Horbong Arnam pudun-edet nangji pulo. Nanglitum aphan ari odong pen haladak parjap damde mati, nanglitum pudamde dadi. Halabangso Horbong Arnam kipu sitame lasonsi pu, chipunot pulo. Athe jongsi Hamthor arong apam alongle jongsi Omaha alongri vek pulo tangte, Hamthor arong apam jongsi Omaha alongri vek pulo tangte, nelitum aphan kopima nangpaphonon, nangpasungnon, nangpasiksaknon pu kachechak pu habe ta, pu habe ta kachechak apran mu chipidet habe atumsi. Lake Karbi Recho le ketoi kalilo, Arnam pharo atumsi ketoilo, un-edetlo, jut un-edetlo. Atomo timi ha aphrang Recho ahut ta declare-etlo. Lake non mat alo sitame do. Sorkar a-line pen langdam pulote alo nangji pulote alo sitame do. Halaso ahut sitame Omaha alongri lo, kelongri krehini kipi alo ta do pi-etlo. Lake declare-etlo. Tebon sita aphi koson koben non chom pen nangpasi-er un prat nang alangli koson koben pen lone hadak damthu amatsi Karbi aphan ateng chichu thunon pu ningje thudet amatsi Omaha alongri atum abang ke lasi ahokpet abang ke alomso hadak ta bolo keter kopi pusi hadak tertedet, pavang longledet. Ante nangtum Arnam pharo atum Omaha alongri aphan puthek lo ma pu alanglitum kipu do. Lasi laso abang ke declare det aphi si kali puthukok apotsi laso ningkan samsi kachepaklang alomso latum katukok. Tebon sita non abang ke Omaha habepi alongle pupete ke nelitum aphan ke bolo keter kevang longlelo pu. Lake kalidet pulote lake punorakpo. Lake atomo timi nanglitum sitame chinine kachekrong kolam sama di lake. Lasi Horbong Arnam kipu ke lake ilitum last angdenglo, un-edetlo, monit hijan chekroi un-edetlo. Ilitum pulo tangte last angdeng ilitum mei chepajudun-edet nangkok ma neli kachini ateng ma. Lasi pu nangkokpo. Lasi laso ahormu mei, Horbong Arnam kipu dak kipu angtung ang kali ma didi. Laso apotsi ilitum chekroi thekthedet Karbi akhei. Karbi Recho pen athak konatsi kedolang. La apotsi neli kachini ateng pulo tangte Horbong Arnam kipu angdeng anta do nangkok abang ke lalo. Lasi akeding pi pen neli pupelo, labangso asapso neli kachinidun ateng pulo tangte long Hamthor arong alam aphuthak abang ke Omaha alongri ma, habepi alongri ma puke pini Karbi Anglong arat an sitame, longri krehini arat atum sitame chinidaknon. Hamthor arong apam puke non sitame dolang Linchika. Linchika ke habepi ma Omaha ma hadak dolang. Linchika habepi hadak pensi kedamsi hadak Hamthor arong puke pudak. Ante lake Linchika habepi ma Omaha ma. Halabangso ahut Singho Dili pu ahut alanglitum akangtui Arnam Barithe aphan, sining riso aphan kachethok kachijiri pura. Haladak kapanong arum api. Haladak pam keklodam, non dodam kok pam keklodam, Hamthor arong apam aphan. Hadak pam keklodam ahut kachethok chijiri pulo, lasi Singho Dili aphan latum hukum chehanglo. Non ephong abang ke netum hadaksi kapanong panam TPP, apotsi non ephong ke, habepi abi apan cholang, hukum hanglonglo. Pulo tangte Habipi alongle ma, Komaha alongle ma ke, ladak sitame kachini dam un ajakong do. Jongsi kachinivekji pulo tangte. Habipi alongri vek pulote halaso ahut pilo hukum hang nanglang ke. Lalo neli kachinidun ateng ke. Longri pu ave pu ave dun kalilo. Labang ke Karbi Anglong arat sitame chini nangpo. La apotsi non phong abang ke abi apan to chonot, apotsi alanglitum papechodetlo. Lapen kaphisi neli ningje chuang tung abang ke dolang. Alanglitum pulo haladak teke ingnar pok si jok group si nelitum halaso nam mate halaso area kedo dak. Alanglitum ladak pulo. Ante bisar alam neli jongsi gaonbura, pu alangli ta gaonbura pulo tangte alangli longle along jongsi ningkan 400 le panpedet, angnam pitang seta alang gaonbura along chepanpedet ma neli pandamdet meji pu he. Nangdodunji pulote pandam ta melo he. Seta alang gaonbura along le, ne alangli longle tangdam chai ma neli pandamdet ke longledetji mati. Ba neli adim seta longledetji. Lasi lahai abang ke nelitum charbu isai nangnelo. Neli kachini dam ateng pulo tangte.